Como é que foi recebido lá em São Pedro do Sul? Bem, fui recebido com muito entusiasmo, não é? E os meus colegas Levantaram-no ao ar, atiraram-no ao ar, não? Não, mas quase, mas ficaram muito surpreendidos comigo e elogiaram-me bastante e deram muita confiança para estar aqui hoje à noite. Sente que tem uma grande afinidade com o John Bon Jovi? Sim, eu acho que sim. Eu acho que sempre gostei de Bon Jovi e gosto muito do timbre da voz de Bon Jovi e acho que me adapto bem ao timbre da voz dele. E pelo menos no palco vibra muito com esta música. É sempre assim com a sua banda, também tem uma banda. Olha, a banda a denunciar-se. Sim, os Pedra no Sapato. Foi sem querer. Não, eu tenho que ser franco. Os Pedra no Sapato efetivamente é melhor porque, pronto, é uma outra emoção estar a ouvir os instrumentos ao vivo. Pronto, a força do acústico, para mim, dá mais força, dá mais garra para cantar. E são uma família também. Claro, é isso. Mas isso já conseguiu aqui, ou não? Já são todos Sim, primos, sim. irmãos? Sim, somos muito amigos. Os 12 candidatos somos todos muito unidos e apoiamos muito uns aos outros. E como é que se sente para ir cantar hoje? Em que é que se vai concentrar na sua atuação? Eu acho que vou-me concentrar a fazer o meu melhor e a cantar com o coração e não com a voz. Com o coração, muito bem. E vamos agora reparar como o Diniz é bem diferente do que está aqui. Diniz, a transformação de certeza que a sua transformação vai ser muita, porque semelhança não é... Não muito. Não é muito. Aqui tem a sua bandeira, não é? Uma Não devia t-shirt. ser esta, mas pronto. Mas é uma portuguesa, não era? Sim. Pois era, uma portuguesa, também acho, muito patriotas. Diniz vai cantar Bon Jovi, pode entrar e boa sorte. Bed of Roses, parece muito bem. Diniz Pedro, John Bon Jovi, pode entrar e boa sorte. Sitting here wasted and wounded with this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause the bottle of vodka still lodged in my head. Some long gave me nightmares. I think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With a 9-clad fist, I wake up and French kiss the morning, while some marching band keeps its own beat in my head while we're talking about all of the things that I long to believe about love, the truth. What do you mean to me when the truth is, baby, you're all that I need. I wanna lay you down in a bed of roses. Oh, tonight I sleep with a bed of nails. Oh, I wanna be just
that I take on my way home. King's ransom and dimes, give each night a see through the spade phone. Still I run out of time, or it's hard to get through to the bird on the wire. Bounce me back to you, well I'll just close my eyes and whisper, baby, well I love this too. Police out! I wanna lay you down in a bed of roses, but tonight I think for the better day. I wanna be just as close as the Holy Ghost is. Lay you down on a bed of roses. Well, that hotel bar hangover whiskey's gone down the mall. Keeper's wig's crooked when she's giving me the eye. Well, I might have said yeah, but I laughed so hard I think I died. Ooh, yeah. Now as you close your eyes, know I've been thinking about you. While my mistress, she calls me, stand in a spotlight again. Tonight I won't be alone, but you know it don't mean I'm not lonely. Well, I've got nothing to prove, or it's you that I try to defend. I wanna lay you down in a bed of roses, but tonight I think for a better days. Parabéns! Obrigado. Parabéns, parabéns. E agora?